Alberto, saludos, buen día. Ya está ready la transmisión. Esta transmisión me dijo el técnico que yo no sé si tú la habías llevado a reparar antes, fue que la compraste usada. Pero esta transmisión ya la habían reparado antes y la sección de la bomba estaba mal armada. Obviamente lo pusimos como va y lo corregimos. Así que ya está la transmisión ready to go. Convertidor nuevo que va entre motor y transmisión. Dios mediante estoy probando esta tarde y entonces te entrego mañana. Ya te había enseñado las botas, te enseño después los tubitos nuevos que van arriba y la serpentina. Así que vamos para arriba.